Winsi pe u de, u Sranan man nanga mi Sranan uma, winsi pe u de fu grontapu. Winsi na China u de, winsi na Afrika u de, winsi na Japan u de, winsi na India u de, winsi na Europa u de, koning Willem-Alexander en Maxima, Oranje van Nassau, Koningsdag, ala kon bari unu nanga lespeki nanga grani. Lincoln London Lion, the Lion of the World, Gold Movie Star. Ala kon bari unu nanga lespeki, nanga grani, nanga teri, nanga sakafasi, nanga glori, leki libisma, leki mi. Mensen, ben ik live, ben ik live? Laatste comment, efu mi yere live, dan a movie e start, lespeki. Vandaag is Koningdag, Oranje van Nassau. Respect. Mensen, ben ik live? Met alle respect, is een verrassing, want ik moet 5:30 opstaan. Dus a laatste comment, dan te mi leisi, Lion e live, wan lembo kba. No wan man no de tapu a kade. Kruiskade, no wan man no de. No man, no uma. Mi check a schaakbord. Live, klaro. Un start a live. Mario Koro. Mario Koro taki teki a dei, Lion, mi de. Mi lobi fa yu de, Lion. Mi na cool man, bribi. Sweet Country Sex Star, yeah, I love you back. Dan heb je Kali Montana, Foka. Foka, Lion, alles mooi. Yu feryari tide, Lion? Want mi si yu sutu wan screenshot. Na yu e fasi a susu. No, 10 miljoen dape. Dan post a wroko, ma no man go na tapu story. Dati mi feni sari. Mi wani big up yu, heri grontapu, Siksi Channel, Moeilijk Channel, Siksi Sikima, China, Afrika, Japan, India, Europa feest tide, Amerika de dya, in Moskou. Kali Montana, yu feryari, efu yu feryari dan yu teki big up ere. Sranan, Sranan seki, fa un du? Oom Glenn, mi na cool man. Mario Koro seki live. Saskia Rustenburg no taki neks ete. Boy Saba. Mensen, mi weri mi dungru bril. Boy Saba saki, Lion, teki a blesi, un teki un blesi baka. Eenmaal mi live. Saskia Rustenburg zegt: "Goedenavond, familie Brunswijk, Zuid-Holland, groet. U wordt gefeliciteerd met Koningsdag vandaag. Willem-Alexander is jarig." Willem-Alexander en koningin Maxima, hartelijk gefeliciteerd met jullie koning- en koninginnedag. Vanuit Moskou. Door die lijn. Ik ben ook een koning. Kijk hier. Ik heb geen parels aan mijn hoofd. Geen goud, geen zilver, geen brons. Dit is natural mix. Mi na kakafowru. Mi kroon de na mi ede. So a mu fu disi nen. I born a king. I live like a king. I walk like a king. And I gonna die also like a king. Mi na kakafowru. Koning Alexander teki yu big up. Koningin Maxima van Argentinië teki yu big up. Is mixed up. Mensen, un de no. Oosterwolde Osi de, Hubert Guillermo de, Pancham Pancham de, Rosano van der Kloos de, Angracia Vliet de, goedenavond Glenn. No screenshot, dankbetuiging. Irel de Wellness de, A Gracia Vliet de. Dijkman Reggae de. Grace Drenthe de tu. A taki: Goedenavond Lana, iedereen. Blessy. Wil Bos de. A no taki neks ete. Mensen, op de eerste plaats, ik heet u voor alle welkom. Hartelijk ook, ja. Bij die talkshow op the Land of the World, called Movie Star. Ik ben jullie komen bedanken voor zondag. Die felicitaties. Het was jaardag van mijn eerste dochter. Ik ben de hele wereld komen bedanken voor uw lief zijn. Ik heb gedeeld met u, we hebben gelachen. Het is goed afgelopen. Ik heb het helemaal in mijn ziel gevoeld. Wat blij dat ik vandaag vrij mag zijn van het werken. Wil Bos taki: Goedenavond Lan, SSS, Movie Star en kijkers. Lobi, blesi. Lobi nanga seigi gi mama Sranan nanga België, koning Albert. E firi a feest nanga tra koning fu Nederland. We doen mee. We zijn eenmaal op de Europese bodem. We krijgen eten, we krijgen werk, we krijgen geld, we krijgen huisvesting, we krijgen privileges, we krijgen alles van de Europeanen. Dus we doen mee met alle feestelijkheden dat aan God toebehoort. Amen. Mensen, den sma san feryari tide, mi fersteri unu. Un teki un blesi, un teki un seigi, un teki un glori, un teki un happiness. Na un famiri, un kompe, un lontu, un buurman, buurvrouw. Den sma san abi wan sari, den sma san abi wan dede leki mi. Mi winsi mi nanga ala sma san abi wan sari, wan dede, heel veel sterkte toe aan de nabestaanden. Want a sma srefi san no de moro na un libi ai, a kaba nanga probleem. Movie Star. Den sma san abi sari nanga dede. Toch? Wan sari nanga dede. A sma san a dede, a no de moro. A sani disi, 10 euro. A kaba nanga en. Movie Star, ya. A sma san dede. Efu a ben tan Europa, a kaba nanga euro. Efu a e tan Sranan, mi na SRD. Mi na European. Mi de a kownukondre. Mi na kakafowru, mi kroon de a mi ede tu. Mi gebore leki wan koning. Alsjeblieft. A sma san dede, a kaba yere, moni kaba yere. A lati kaba. A lati kaba. Mi ben bari un, ma un no ben wani yere. A lati kaba. A lati kaba. A lati kaba o. Hey. Mensen, un de no? Mi de yere. Dingma Reggae seki, Lion, lobi, lobi, switi, switi de yere. Un teki un switi. Den sma san feryari tide, san e bemui nanga moni ete, mi winsi un bokoboko moni. Ala en grontapu e winsi un. Un de a libi ete. Un e bemui nanga den cijfers nanga asset. Mi winsi un bigi bigi brightness. Nanga bigi bigi blesi. More money. More love. Without money, life is. Life is abnormal. Life is difficult. Life is horrible. And life is terrible. Without money is made by the hand. Remember, say, everything which is made by the hand is poison or is a weapon. Don't forget. I thank you all, I love you all as a movie star. I come say greetings to you with my birthday happy wishes from my firstborn, Gleisa Natalie Lynch. I thank you all. Movie star, hey. Ramchamar Dawson Fokalan, Mufi yere. Mi kon bari odi tok, Tifan Seidok. Boi sabi taki, boi sabi taki yu na wan ekte lan. Mi e meki muiti fu puspusi, puspusi tok. Puspusi. A puspusi san yu abi na oso, san wi abi na oso. Na famiri fu a lew nanga tigri, un no ben sabi. Dus den sma san abi puspusi ini den oso, nanga lew nanga tigri den e teki en. Injectie. Ala en e rigeri un naka, mi no opo naka doro wan. Mi koti wakti dide. Redmond Ernest, Chena Chide, Francis Brewster de, mensen welkom. No, Chini, dankbetekend. Ryson de. Grace Rente, Sex Character Land, mi lobi a duru. Van de Kloos e lafu. Kali Montana taki, ai, mi kon bari wan poku gi mi. Ne, efu yu taigi mi yu feryari tide, dan mi e bari wan poku gi yu. Efu yu taigi mi yu feryari, dan mi e bari poku gi yu. Want yu taki more life, no? Nee. More fire. Wan sortu sani. Mi no taki happy birthday to me. So mi bobo si direct tok. Yu koti skin nanga a susu san yu weri. Yu. A problem yu e suku. Na sma yu wani sutu. Na sma yu a man so, a obia san yu tyari a man si. Mi e so luku bun nanga en. Yu sabi fa obia de tok. Gewoon e kon e taki en sani los fasi, a drungu a hei tok. A mag taki en sani tok. En mofo no nai tapu leki slavernij. Yu no mag taki. Mi e so mus luku bun nanga Kali Montana. Mi e taigi. Mi na wan tekenaar tok. Mi e leisi tekening tok. Mi kisi a opleiding tok. Èn a man san e leisi tekening na Kromanti. Ma mi Kromanti e tyari mi. Mi na Lynch. Ma mi Apuku e tyari mi. Jans Bas na Santi Gronpikin. Sramaka. Ma mi Pia Ingi e tyari mi. Kleine Jan na fu Wet Santi. Ma mi Fodo e tyari mi. Den pikin fu mi mma na Ramden. Mi guru na Muntas. Ma mi Asiga de tyari mi. Na den fang mi op na Santo Dorp. Na den gi mi moni. Den gi mi glori. Den saka Islam gi mi. Ma mi Dra Gado e tyari mi. A fraga e bigin nanga grun fu Sranan. Èn a e eindig nanga grun. Wi abi grun barko ini Alegre. Ma tu barko un no abi. Un no abi Amerikan barko, a Piayengi barko un no abi en, nanga un no abi a fodu barko. Mi ben taigi Bloemhof tok, meki a go teki a wroko tok. A India. A no du en tok. A si a lion leki zomaar. Ini den feifi yari disi. Dan luku psa wan. Tra mun 25 mei 2026. Wi e tapu wan yari. Dan wan ete fu go. Un no e gafa. Wi e saka skafu. Bika wortu fu wortu. Baseikri, èn te baseikri dan mi ede weri tok. A sabi mi de live, boi. E yere mi sten tok. Mi koti wakti tide ya, ma a mama no de tu leisi. A tweede leisi a mama gwe, mi miti en na strati. Mi no man erken mi eigi dokter. Mi denki a wan Filipijn meid mi e taki. Wan Japanner. Wan China. A taki: "Dag pa, waar ga je?" Mi skreki. Efu yu si mi meid, mi de lini. Yu skreki. Mensen na sideliner. Oliveira Philips de, goedenavond, Lion. Pars van Basna, solanga yu si a lion na basi si. Solanga yu si a lion na bouta yu si. Te yu no si lion moro, dan bouta go rust. A no gafa, a no bigi. Na grani, lespeki, teri, brasa nanga lobi. Ini na yeye, kon miti den konfo, den winti nanga den obia. Eli, Eli, sabak machtani. Dat waren de woorden van Jezus aan het kruis. Deze zijn die woorden van die lion live op Facebook. Na Desiree Delano Bouterse toegericht. Eli, Eli, sabak machtani. Raisande, goedenavond, Glenn Staring. Alles goed met jou en familie? Alles goed. Ala nen e kisi op ya no, a Terminator. Na den nek wi de attack de Glenn Lynch, Five Star, Movie Star, groetjes iedereen. Soso lobi. Un teki un soso lobi. Un teki un soso blesi. Ik kom bij jullie. Hey, Apache Selwyn, fa waka mi lobi brada, alles mooi toch? Mensen, er is politie in die live, ja. Is niet nu. Ik ken Apache Selwyn meer dan 6 jaar. We zijn 5 jaar gepasseerd, toch? Ik ben bijna 7 jaar live op Facebook. Ik heb live geschoten met Apache Selwyn. Hij is politieman. In Nickerie, Wageningen, Georgetown, alles. Kapshat Jamal. Mensen, un teki un lobi ya. Mensen, un kari un nanga lobi. Na lanja. Ai, mi dere. Lucas Martinez. Schat niet uit vandaag. Schat niet. Ai, mi Jezus, mi Christus. Ai. Te yu de na tapu se, syoro de so farawe. Skwalabi gi winti wari. Yu no sabi no wan rai. Kari yu Masra bowta nen. Helpi man en gran kapten. Frede sa de nanga wi. Frede sa de nanga wi. Frede, frede, frede sa de nanga wi. Zaterdag, nee, zondag was precies een week. Ik ben laat op schema's. Afgelopen zondag was precies een week dat Babon in de bossen, diep in de bos is gegaan. Waar was u? Ik zie u voor het eerst. Gi grantangi na Masra, gi grantangi, gi grantangi na Masra. Gi grantangi na Masra, gi grantangi, gi grantangi na Masra. A puru mi na pikado fu lusu mi sili, now mi de singi èn nyan prei. A puru mi na pikado fu lusu mi sili, now mi de singi èn nyan prei. Mi hori tranga, mi no fadon. Mi hori tranga, te wini kon. Ma Bouta taki, yu winiman. Wan ten fu glori sa de yu paiman. Ma Bouta taki, yu winiman. Wan ten fu glori sa de yu paiman. All hope was gone, all to hang on. It was all to be strong. We were blind, we could not see nothing but war in front of we. But inside, no peace. Then the mountain seems impossible to climb until we stood on the front line. Boy, we led the way out of the darkness. We didn't know how to stay. Boy, we are ready to die for our sake. And that takes a soldier's song. If you do not understand your questioning, answering by the line of the word, you don't know who I am. It's a program, yes, child. We're talking about sex. We're talking about China. We're talking about Africa. We are talking about Japan. We are talking about India. We are talking about America. And last but not least, we are talking about Europa. Mind your step. Joe, welcome. Even I see you for the first time in my life, in our lives. You take yours, I take mine. We won't leave nobody behind. If we are in life to save those from the devil influence, we must do what the words of words is asking from us. I'm not ready yet for the world, Suriname. Just leave me the way I am. I am a movie star, and I wanna die as a movie star. I do not wanna die as a lion. No. I'm more than that. Sideline. Rehan Daparu de, Ibolus bro de, Astabesha de, Kali Montana taki ya, mi feryari tide, oké. Na wan suma feryari tide. Na wan suma feryari tide. Na wan suma, na wan suma feryari tide. Da wi e bari wan ure gi en. Da wi e bari wan ure gi en. Da wi e bari, da wi e bari wan ure gi Kali Montana. Mi mai no wai, mi tafre no wai. Cheba, mi mai no wai, mi tafre no wai. Ai dyenje fu Kamanuwa, dyenje fu Tamaluwa, dyenje fu Kaukau, dyenje fu Grama Grama. A wenuwe, a wenuwa, wen wenuwa, mata wenuwe, a wenuwa o. Wen wenuwa e. Te na bongolo mi de basi se karo. Bongolo mi de basi se kare. Mi na puko, mati mi no nyan ete, mi no nyan ete. Basi se karo. Bongolo mi de basi se kare. Bongolo mi de basi se karo. Ai mi na puko. Mati mi no nyan ete. Mi no nyan ete o. Basi se karo. Fodu mucheche kon na oso. Fodu mucheche. Fodu mucheche kon na oso. Fodu mucheche, ukara fodu kon na oso. Fodu mucheche kon na oso. Fodu mucheche. Den du mi, den du mi, den du mi o. Ma mi no e go pisi den. Mati den sabi, den sabi, den sabi o. Ma mi no e go pisi den. Cheba mi na wan fodu masra. Ma mi no e go pisi den. Den du mi, den du mi, den du mi o. Ma mi no e go pisi den. Gede oso. Mati mi na kan, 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 kan du ma o. Cheba gede use. Mati mi na kan, kan du ma. Na Krumati doro na mi se.